Bekkunore juju aro patturu turu Chakma bab-bei ma-bon lok. Te icche video bo mui anyonge ole Chakmagun hona, te Chakma meaning an otto hi, Chakma mane hi, te aro sakkeyogan, ei sakkeyogan hinguri Chakma guri mane, aro se loge loge Chakmagunore onyo onyo jattune hi hi nange mane sinon, hi hi nang don, siyen ami ei video bo maddhome hobor pebong. Ei video bot mane tumi sei thago, aro judi paro de oi, ei video bo jindi paro tumi sindi share guri do. Te bab-bei ma-bon lok, bego first-e ami ecche start guribonge hona Chakma. Chakma hare hoyon? Te Chakma do ikko olodeng ami community, ami ikko group, jara nahi Bangladeshot, Bharodot aro Burma idu than, jara nahi Buddhist, ami Buddhist loge loge nijore nije ami Sakya bongso nang hole. Te amar ekkan puro puripunno mane culture ridi sudum sindo majra age, se loge loge amar ekkan nuo dol mane porisoy, nijor porisoy amar age. Se loge loge amar kingdom, rajbari, bhasha, dress, aro se loge loge age amar ukkor orok agon. Ikko gom jador, poripunno jador jiyani lage, siyani bekkani Changmagunor poripunno guri age. Je somoyot onyo jattun langta bangta jaro bidire alu huju huri hedak, even 100-150 bojor ageyo, settun hoi hoi duno hajar hajar bojor agettun dhuri Changmagun rajyo guri etton. Changmagunor mane raja ekkur ekkur agon. Buddhottun dhurinei, Buddho somoyottun dhuri Changmagunor ejo bijok itihas porak porak guri boiyot lega age. Changma olakke sigun, jarar poripunno guri bekkani jador sindo majra bek age, sigun olakke Chakma. Second hodan olode Changma mane hi? Ami do hoi, ami Chakma porisoy di. Ek dagi mane Chakma porisoy dibar onno onno jagat jeinei lajan. Karon Chakma mane Hindidi dokke bachchandoi mile juli, mane ekkan akar judo de. Ta Sanskrit ar Changma, Burmese, Mughal aro British, Portugali-une tara mane Changma-uno meaning-an hinguri negeleyon ami mujungendi sebong aro hobor pebong. Te bego hulle hobor pebonge Chakma meaning-an Hindidi hi. Hindidi de Bharodot mane bej guri Hindi hon. Te Hindi-an jekke mainland Delhi idu jebong, Uttar Pradesh jebong, Maharashtra jebong, sekkene mane ek dagi lajan nijore nije Chakma porisoy dibar. Chakma-an iyan hi hoide? Chakma. Doka dena, doke baj, jiun pagara nagara goron, sigunore hon Chakma hon, Chakma hon. Te North East-ot do hono jone harore hi judgment no goron. Mane sidu tara North East-o manuchchune hobor pan. Karon aro North East-o manuchchunor tara ajol bhasha Hindi noi. Sotte tara mane Chakma hole hissu mone no goron. Hintu ama ajol nangan ole Chakma. So a akar ko, mo akar ma, Chakma, Chakma noi, iyan noi. Ajol ole pronunciation iyan. Hintu jiyan ami ligidung sat, ami hi ligide? Changma. Amire ami hi porichoy di? Chakma noi. Ami porichoy di de, tumi hi hole ami Changma hoi. Changma, nagane Changma. Changma ami porichoy di. Te e Changma an hinguri, mane Sakkettun Changma hinguri oye, siyen mujungendi sebong, hobor pebong, video bot tumi dole dale iye buni thago. Te se poredi mane Sanskrit bhasadi Chakma mane ottoan hi shoktisali. Shoktisali hare hoi, jara nahi buli bondo, buli. Changmagun ikko shoktisali buli bondo jat elak, magana tara hono hajar, 2500 bojor song tara rajyo guri no elak. Sotte Changmagunore iye Sanskrit bhasadi hi hoyon? Shoktiman, powerful people, bolobondo manuj. Te Changmagun, ami iye Chakma holeyo, Chak mane hi? Meaning an tumi farok guri so. Ei Chakkan aro Magan mane farok farok. Chak hotte hi? Ma hotte. Chak mane hi? Jun dola guri ek jagat mane ek chak honde bo, ek chak agon. Chak hotte jundo, Hindidi jundo hobak, Ingrejidi together, mane ek loge. Ma hotte manuj, people, Chakma. Jun nahi mane ek loge, ek loge mane ek group guri than. Te iyot amar hi dega jaide, Changman hi honde? Jade jatto gai, hangara gatto gai. E Changmagun jidu thedak sat ek dola ek sak guri hai hui guri thandoi. Delhi jadok, Noida jadok, Maharashtra jidu jadak sat Changmagun always nitto tara hai hui guri than. Sotte tara itihasot do tara kormo nange Chakma tara nang holeyon, karon Changmagun always jattore jatto gande, hangarai gatto gai, hintu Changmagun jattore jatto gai di. Sotte Changmauni Chakma oyon, Chak dola guri ma, mane jiun ek loge guri than hai hui guri. Te second, Burmese, ajol jo meaning an do icche de Burma-ttun. Burma do utpotti ode Changma nangan. Origin of Chakma name. Mane sittun hinguri jormo oye, Changma nangan hinguri jormo oye. Te iyen olode oi 2500 bojor. Mane 2500 bojor puron bijok age. Jekke nahi ei Changmagun, Sakyagun hudu thedak, ei Sakya raja iyet jekke elak Kapilvastu idu. Se Kapilvastu idu Sakyagune hi gocchonde, Raja Prosenjit pobo, Raja Prosenjitore mane doka dinei ba iyo pagor gurinei Raja Prosenjitore mane Sakya ji guri ikko nokorani, ikko nokorot gaburor ji mane bodon Sakya mile guri. Jekkene sibere bodon, bodine po oye jibe nangan ole Birurok. Bhante sromon jara agon tara hobor pebak, ei Birurogo nangan Birupokko guri mane hon, iye, Moitri bondonabot parapang honde, Mohamaitri sutrobot mane Birupokko guri ukko birang uttorang disang sure hon, se Birurok ta nangan lega age, se Birurok olode Raja Prosenjito po. Tara mane hudu, tara rajyo nangan olode sekkene iye elo, Magadh rajyo hure tara iyegan elo. Se Raja Prosenjito dechanore sekkene Kosal Naresh hodak. Se Kosal Nareshor raja pobore mane Sakya idu berajinei mane opoman hinguri gocchonde, Sakyagune tui nokorani po oyonde. E sibet mane jekke te mane Biruroge raja oye, se Biruroge e Sakyaguno biruddhe juddo mane mar pet mane mar haba start gocche. E siyot 50,000-ottun bej Sakya manuj haba heyon, pide heyon. E Nepal Kapilvastuttun de ene Changmagun hoyekjon hundi settle oyondi Champak Nogorot. Champak Nogor sekke hudu elo? Magadh rajyo, siyot olode Raja Bimbisar. Raja Bimbisar Magadh rajyoan sekke raja elo. Samrat Ashogot 300, 350, 300 do hure hure se bojoro age hoda. Ei siyot jekke elak bortoman ei Champak Nogor agede hudu Bhagalpur. Bhagalpur hudu age? Biharot. Bihar mane Bharodot ei Champak Nogoran ejo age. Ei Champak Nogorot jekke elak Changmagun, sekkene nuo ekkan raj tara kingdom thoga jeyonde hundi, jitton dodi hundi Arakanot. Hone jittegoi? Bijoygiri. Se age aro se pore ei Abhi Raja, Daj Raja arokko elo, Bindikya Raja. Ei iguno tarare tara, Changmare Changma mane jade jat togai, hande bo hangara gat togai. Ei Bijoygirire toge toge, Abhi Rajare toge, Daj Rajare toge, Bindikya Rajare toge, nijo Sakya manuchun toge toge aro manuchun sindi Arakano indi lungondoi. Jekke Arakanot Sakyagun icchondoi, sekkene Changmare hi honde Sakya people, Sakyagun icchon hon, Sakya manuj hon. Te sekkene tara Sakyagan jile no dore, tara hi honde Thekya, Sakya hon. Mane Thekya, TH siye tara S made, Sakya. Tara Sakya guri hoyon. E sekke e sittun duri Sakya manuchunore, e sittun mane Changmauno nangan start oyede. Ei je Abhi Raja elo, Abhi Raja olode Changmagunor bongso. Ei Abhi Raja bongso olakke Changmagun. Ibe Sakya iyot raja elo, hintu sekke tar nangan sedok famous no elo. Ei Daj Raja, Bhogoban Buddho somoyot raja. Ibe Sakya bongso. Ei Daj Raja yo indi Abhi Rajare toge toge teyo Burmat lungegi, sekke tara Sakya manuj hoyon. Se poredi hi oye? Sakya nangan hinguri Changma oyegoi? Bap-bei ma-bon lok, dole dale suno. Sakya nangan Changma nange hinguri poriborton oi jiyegoi, siyan tomare mui bujei dong. Siyan do lamba itihas age, je ekka guri tomare mujungedi video anot hoyong, siyan tumi sei pariba. E Sakya unore Burmese-une hi honde Thekya, Sakya ejo hon, mane tara jile no dore. Te Sakya, Thekya hode hode yagan no hon no jare, uju uju sak hon, uju uju thek hon, uju uju tet hon, uju uju ti sak hon, tibo iyot silent. Mane uju uju sak guri hoyon. Te sak hotte hi? Sakya. Ma hotte hi? Manuj. Sotte iye Burmat je Changmaun agon tarare hi honde? Chakma. Chakma hon. Sakya manuj. Burmese Mog Marma je iye Burmat agon, tara ejo Changmaunore hi dagon? Tetma hobak nole Chakma hon. Mane Chakma mane Sakya manuj. Ittun start oyede Chakma. He na? Te iyan one te silo ole Myanmar-ot jikko Changma agon, tara do Chakma legon. Hintu India Bharodot porichoy dile tonan hi ole, duris mo nangan Atul Chakma. Mui hi nang donge? Mui Atul Changma. Jekke pijor ta tui hi? Mui Atul Changma ore nang dong, ami Changma hode. Changma. Ami Chakma no hoi. Ami hode Changma. Iyano Chang hotte hi, Ma hotte hi, siyan mujungedi puribong. Video bo se thago, ittume aro dol ekkan information pebo. Changma hitte hoi ami amare, Chakma no hoi, Changma, Changma. Ami hitte hoi sen mujungedi ebo. Mujungedi ejer se information an, te sen olode iyan Chak, Chakmang, Changmang. Ei dibe ukkur itihasot ejo lega age boiyot. Burmese-une Changmaunore hi honde? Chakmang. Chakmang mane hi? Chak hotte Sakya, Mang hotte raja, Sakya raja. Sekke mane Arakanot jekkene icchun Changmagun. Daj Raja, Bijoygiri, Abhi Raja, Bindikya Raja. Tara jekke lungondi sekkene tarare Sakya king hoyon. Te ei Mogulun do Changmaunor balok bojor song juddo oye. Te tara hi honde Changmaunor hi hon? Tara honde Changmang. Changmang mane hotte Chang hotte et, Mang hotte raja. mane king with elephant, mane rajabo edo loge, ettoi raja. Te sekkene je Sakkegun, sekke je Sakkegun Burma jeyon, se Sakkegun jeyonde hiloi edo pidit guri, bor bor sora paro pore, ta Changmagune et sale dak, et rage dak, et pale dak, edo maligo dak, tara et pal pal mane ek loge nejeyon, sotte hi honde Changmang hoyon. Mane edo raja guri hoi jeyon. Te se loge loge ikkunu je Changmagunor je amar raja sindo age, Bangladeshot je rajabo age, amar raja sindogan agettun dhuri hijeni hoi hajar bojor, 1000 hoi bojor olo, se sindogan hi dibe et agon. Tumi se photobo mane dole dale sei pariba. Changmagunor rajyo sindo olode hi et, British-une Changmang hoyon. Te aro se loge loge je onyo, te se loge loge je onyo jattune Changmagunore hi nange nange dakkon, se meaning-ani hi? Bego pulle olode Burmese-une, jiyan sobse puron nang tara donde, Burmese-une hi nang don Changmagunore? Chakma, Ti Chakma. Siyan mane meaning-an hi? Ti Chakma mane Chakma, Chak hotte Chakka or Ma. Chakka hotte Sakya, Ma hotte manuj. Te Sakya manuj guri ejo tara sinon. Te se loge loge Arakanot je Raiken agon tara Changmagunore hi donde? Dengnath. Dal loi Changmagunore hi goronde? Slate, Hindidi mane dal hon. Mane mujungedi iye donde ai, nadonde ai. E se dalani loi, dalani loi mane juddo goron. Always mane nitto mujungedi bego line-ot than, se dalani loi, dal loi mane safeguard dokke guri use goron. Te Arakanoni sotte Changmagunore Dengnath hoyon, te ejo song Dengnath guri Arakanot Changmagunore dagon, hintu Chakma guri bej dagon. Te Tripuriune Changmagunore hi hoyon? Bharodot je Tripuriun than, tara hoyonde Chakma. Chakma, ei iyandoi mili juli. Te judi je Bangladeshot je agon Tripuriun tara honde Chongma, mane Chongma uri hon. Te je Marma Mokkun agon, ei Mokkun do, Mokkun olakke Raja Bimbisaror bongso. Te tara ei Mokkune aro Marma hi honde Changmagunore ejo Chak aro Thek guri dagon. Tara pronunciation Chek hotte mane Sakya. Ei Mokkun do Changmagunor agedi juddo jiye. 1333-ot, mane ei undoi se agettun dhuri ei Mokkun do Changmagunor mane rajyotte juddo gottak, hintu ei Mokkuno Buddhist, Changmauno Buddhist, hintu raja anotte, ana raja an harahari aro jaga madi haraharitte ei community un loi Changmagun agedi juddo gocchon. Te tarayo Changmagunore ejo Sakya guri dagon aro sinon. Te Mizouni, Mizoramot mane Takam guri hon. Iye balok jon jara Facebook laron tara dikkon ul Takam guri hon. Te Takam ei sobdobo olode dibe okkor loi, tui kam. Tui hotte pani, kam hotte hure. Pani hure haje jigun than sigunore tara Takam guri hoyon. Se loge loge je Laker aro Mara community je iyet agon Mizoramot, tara Changmagunore tui Chek hoyon. Chek, Chak aro Chak. Tara ejo Sakka nange sanon, jigunore pani hure haje than, Pangka igun ikko jat Bangladeshot dibe guri manuj, tara Changmagunore Aiseng hon. Meaning-an mui sen ejo dole dale hobor no pang. Te Portugali, je 15 century-t je Portugaliun icchun, se Portugali 700 mane 800 bojor pore je Portugali icchun, tara hi honde Changmagunore Chakoma hoyon. Tara Sakya hona Chakma tara hoi no janon, sotte tara hi honde Chakoma. Hintu British-une Chakoma yo hoi no janon, Chakma yo hoi no janon, tara hi honde Chakma, uju uju Chakma. Hintu Risley, ei je itihaskar, historian age, te Changmagunore hi hoide Lohitic tribe. Te ekko boi likkede The Caste and Tribe of Bengal. Se boibot Changmagunore Lohitic tribe hoye. Lohitic tribe mane jiun panir hure haje than, karon Changmagune Brahmaputra parot Assam-o idu yo Ahomuno loi hai hui guri, iye je ecche Kamti Chimpo agon, tara loi hai hui guri Brahmaputra parot ek loge Changmagun agedi royon. Sotte Assamiun doi, Ahomun doi Changmagunor balokkani similar dega jai. Hintu je iye babi para British-une, tara salak, babi buje Changmaguno nangan hi guri bodole don, oi pare siyan ekkan tarar sal buddhi elo, mane hu buddhi. Karon Changmagune Bharodot noi, puro Asiat British-uno loge begottun akke 1772-ottun dhuri 1700 mane 99, 98 song mane Changmagune 24 bojor song mor boijo ejo sedok nei, sedok bojor song Changmagune British-uno against-e juddo gocchon. Sotte British-une tara ei Chakma hitte hon cheated, mane fraud hitte hoyon, karon ei Chakmagune British-uno atterani loi, lone loi tara against-e juddo gocchon hoi bojor song, 26 bojor song. Bharodot mane Asiat Jumbudiyot bego first juddo mane jiyan itihasot lega age, siyan olode 1885-87 oidu, Sepoy Mutiny Plassey yuddohan. Hintu sittun se hoidduno age, Changmagune 75 bojoro sikke age Changmagune British-uno loge juddo gocchon, tara mane iyan guerrilla warfare, jiyanore Chakma bidroho nange mane sina jai. Hintu British-une documentation-ot siyan dole dale no goron, hintu Bangladeshot boi likkon. Te iyot tara document hi likkon Changmagunore, uju uju Chakma guri likkon. Tara mane karon Chakma, Chakma tara jile no dore, hono janon, tara uju uju Chakma likkon. Te iyan ejo Bharodot aro Bangladeshot ami ei nangan use guri. Hintu amare ami hi porichoy dide, ami Changma, Changma hodi, ami Chakma no, ami Changma, Changma guri ejo porichoy di. Iyan olode amar official nangan. Te se loge loge je itihas bijogot jekkani record mane sotto pa jai, je symbol-an aro je ritual aro je bichchessan age, te iyani loi hi milede Changmagunor je oral history bijok ecche ging hule git agon, siyani loi iyani huban milede Burmese, Arakan, Mog, Marma un Raikhenuni je Changmagunore nang don, siyan mane Sakke undoi mile, karon Changmang hotte mane Sakke king, Sakke raja, Chang hotte Sakke, Mang hotte raja. Changmang Burmese-une nang don, Chakma Sakke manuj guri Burmese-une Changmagunore hoyon. Te ejo Burma idi je Chakma agon tara do iye Chakma nange SAKMA, se nange tarare tara porichoy don. Hintu Bharodot Bangladeshot jidukko Changma agon ami hi nang didi, ami Changma, Changma nange nijor porichoy di. Te amar real je pronunciation age, mane uchcharon, Hindidi uchcharon hon, Ingrejidi pronunciation, mane Changma hodadi bareng gorana honde obode ai, mane bareng gorana. Te iye, ami do Bangladeshot, Bharodot je Changmagun agon, ami nijore nije Changma hoi. Chang hotte hi? Chang hotte hi? Sakke, ma mane manuj, Chakma. Te Myanmarot ejo Chakma guri legon, officially ami Chakma guri ligi. Te ama porichoy olode Changma. Te iye Changma odda, Changmagun honna, Changma meaning-an hi, aro Changmagunore judo judo hi hi nange dakkon, siyen ami ei video maddhome hobor pelong. Te bab-bei ma-bon lok ek dagi mane balok jone hoi paron, ei oi pare mane te nije nije hotte pondik sidatte hissu hon no pai. Siyeni noi bab-bei ma-bon lok, ei manuchun je boi likkon, ei video banebatte mui ei boiyun sok mane dup guri el guri ranga oi song, mane ekdin noi, igun ek sapta song ei boiyun mane guji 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 mo college-o iyan no purinei ei boiyun mane mui bar bar ei satto boi pucchong. Ei satto boi purinei puri ei bek je bijok itihas history age, mui siyani tomare, toma idu degangor. Te mui ei photo bo hitte enuju paste gocchong. Te ei photo bo oi pare ar hoyekjon hoi paribak, se photo bo do internet-ottun loye, ittun uttun loye. Sotte mui hi gocchong enuju mo photo bo, jibe nahi Biru Chakma te baneye, Arunachalottun banei banei more gift ebe di padede. Ei se photo bo mui enu somure toyong, se photo bo mui ei boiyuno mujungot toyong, mane tumi bicchej jo para. Te igun boiyun igun bekkun olakke Changma ugure je boi lega oye. Te igun bana uju uju Chakma kun honna, Changma hotte hi, aro Changmagunore hi hi nange hoyon, aro Sakkegan hinguri Chakma oyegoi, siyen ami ecche ei video maddhome hobor pelong aro janilong. Te bego latte ekkan guri hoda bagi agede Chakma bab-bei ma-bon lok, jara jara ei video bo mane thumai song siyo, tumi mane hobor peyo bole Chakma nangan hinguri icche, Sakkettun Changma hinguri jormo oye. Te hoyekjon dhormo biji oye ba dhormo bodole manuchun Changmagunore ei ingse soge san. Te ami siyot hi dikke de video bot Changmagunore mane Tisak guri hoyon, Chakma guri hoyon, mane te igune hi honde, jara nahi dhormo mane bodoli jeyondoi, ingse gurinei tara hi honde, Changmagunor hissu proof nei. Se nange nange pelaron evidence-less Chakma, mane Changmagun Sakke guri hissu proof nei hon. Siduk sikko boi agon, tara honodin boiyun no poron. Tara jiune dhormo bodoli jeyon, bekkun noi, hintu balok jon agon jiun Changma jattore ekko Buddhist-unore ingse soge ringi san. Te ingse goron ole goron, se loge loge ekko jat mane nosto guri dibar ole, sej guri dibar ole, jador monobolan bhangi dibar ole, tarar itihas mane sej guri dena. Te ei manuchun hi gotton de, jiunore mui jador mada hiyong, ei manuchun hi gotton, tara mane Changma jador je bijok age siyan mane banga suguro guri dedon, mane miji miji guri mane honde siyan mane fake guri. Sotte mane ikko guri Changmaunore Burmat ejo Ti Chakma guri dagon. Mane Sakkeunore Ti Chakma hoyon. E sinangene edikke je balok jon agon mada haye manuj. Tarane Changma jattore ingse gurinei social mediat indi undi tara je bojong comment goron. Amane okkodan hole tara bojong guri comment goron. Ta tara hi dikke? Jiun jiun mane ek dagi kottor jiun dhormo bodoli jeyondoi, jiun kottor oyon, siun olakke Talibano dokke. Talibani jigun de tara posabanore training don, mane hoda segei don, sikke goron. Heyongot no jana, bhante salang no gorana, Buddhist mile morodore line no marana, tarattun durot thana. Te iye, honodin Buddhore mane batti no didakkoi, salang no gottakkoi, singuri hon. Te se loge loge edik guri miji miji, mane iyen bijokkan habi don, mane iyan fake, iyan noi, guri hon. Te ibe hi likkede evidenceless Chakma. Idukko dukko boi agon, igun honodin se Changma boiyun no poron. Puribak henguri, Changma boiyun judi poronde oi, Chakma ridi sudom, itihas bijogo boiyun purile tarar mon hanibo. Tara bap mai gurib duge hoi, jinguri hobor no peinei, ogyane, jiyune nahi mane dhormoan buduli jeyondoi. Changma jatto mane erinei pele jeyondoi. Tara po sabagun ikkun mane kottor oi jeyondoi. Changma hole honyo panar. Buddhist hole sebej aro tara puro rokto udorai. Mije mije guri edik guri prochar prochar goron. Hi guribo? Changma bab bei ma bon lok. Hintu jattun itihas puribar mone hoi, tumi Changma boiyun hamakkai puriba. Patturu turu. Aja gorim, Chakma bab bei ma bon lok je je mo video bo tumo esong siyo, tomare mui patturu turu janang, karon mui tomatte ei video gun banang. Mui ei video gun banebatte mone extra somoy no pang, harottun tenga puji hissu sahajjo no pang, hei jone mane tenga puji more ei video gun banange jai no don. Mui sange ei video bo maddhome Changmagun nijor bejok itihas mane hobor pedak, mane tarar hi, tarar oddo hi, huttun icchon, hi dhormo manon, siyan hobor pedak mui mane sotte gum mari mari uli ole male somoyan iye borbad gurinei. Te ei video bo mui jekke banangor belok mane idu do town-ot dinot hiye bana bot bat gari ro sotte redot ekkana juro hette ei video bo mui 2ta 3ta ikkunu bortoman 2ta bajer. 2ta 2:30 olli ei video bo mui tomatte banangor. Sedo gum marinei banangor, tomatte mui hard work gorongor. Changma jattotte tumiyo mane sen chesta goccho ei video bo jiddur paro jindi paro WhatsApp ho, Facebook ho, Messenger-ot ho link copy guri gurai tumi manjore mane jidok jonore paro share goro. Karon ei information ani baji ragana dorkar, amar amar ei information ani bak gorana dorkar. Te ei video mane jiddur paro iye tumi share goccho, like, comment, subscribe goccho no goccho siyan alada hoda, hintu share hamakkai goccho, karon tumi share gorle amar ridi sudum aro pudi udibo, jara hobor no pan tara dole dalen hobor pebak. Sotte bab bei ma bon lok, ei video bo tumi hub mane share guriba, bar bar hojoli gorongor. Te se loge loge judi tomattun ei video monot porede oi, tumi mo nangan YouTube-ot jeinei Atul Chakma guri iye search guriba goi, siyot Atul Chakma nange mo channel-lo age, siyot mo channel-ore subscribe guri diba. Ar se loge loge Facebook-ot mor page age, Changma Hadi Sulum ucche guri Atul Chakma, se page-o like guri diba, subscribe guriba aro follow guriba. Se toma aja ragilung, iddur hone hoi ei video bo ecche iyot thum gurilung, bekkunore patturu turu.